Djeca Tanka, Banja Luka, kiša pada, Zoka je tu. Zoka prodaje moptove. Evo, kiša pada, Zoka rekao neće padati. Evo, toga. Danas samo trošiš. A ne da, kiša. baš se zove mirni. Djeca Banja Luka. Puno. Evo, na ono poslije, na ovo. Ne, on je takav, ne treba zamjer. Ne može tanko, znam ja. Still ništa. Čekaj, dečko. Malo sviram, zaradim koju kitu, popijem. Koje si godište? 52. Znači, Dobro se drži. Pravo. Ali nisi više bebek, sad su kao oni čarobnjaci. Jel da je isto i koža? Izveri crtani Znaš filmova. kako je izgledao ko bebek? A, Tako ga zovu, bebek. Toko sam dobio. Inače sviram. šta sviraš? Ma nema šta ne sviram. A ja, svaka čast. Dio. Ćemo to rakiju. Velik.